Non, be dir, kot sa to pe amenn mwa, mo pa pe konpran. To bann prodwi menaze pa'nn fini? Wi. Me mo pe amenn twa refill station de Saint-Noel Shop, seki trouv Semin Vingt Pieds Triolet. Oh, be pa ti Rivière, an? Ena enn ti Rivière, me ena enn deziem ki trouv Semin Vingt Pieds Triolet. Oh, be sa ti dir, rat, be nou ale, nou ale, nou ale, to pe perdi letan. Seki mwa, sa kout la, la. Me to pe perdi letan. Me si mo pa roule, to pa pou gagn ale. Me to pe perdi letan. To pe perdi letan. To pe perdi letan. Nou ti kapav fini arive la. Nou ankor lwin la, Joe? Ma, nou fek pas ar Lakrwazet. Li trouv 2 a 3 minit apre Lakrwazet. Panse? Me vremem, to pa le krwar mwa. Met to kronomet, nou gete. Ale. Ale. Bring your gallon, save up to 30%. Mo pe vini fi, kote ena lekonomi, ena ma. Bonzour madam. Wi, mo'nn amenn mo bann galon pou vinn refill. Nou ale, Joe. Bonzour misie. Ale, mo'nn amenn twa la. Swazir ki to pou pran. Alor, mo panse mo pran enn tipe likid vesel, enn tipe wash, enn tipe likid masinn La Mauricienne, mo pran enn tipe koumsi le netwayan twalet Flush, tousala. Apre mo ti anvi pran sa hand wash Nature la osi, mo ti anvi pran enn tigit, we. We. Me pou ki to kapav pran tousala, to bizin donn misie la to bann galon. Pardon, misie. Wi. Ale, prene, prene. Apre ou refill li la, ziska la, we. Le bouson, enn bouson. Mete le bouson, to apre. Refill la, onet. Ranpli li. Enn tipe anplis. Ma, to pa kapav les sa misie la travay trankil? Non, me ki li pe fer? Be la, ofet, li pe met to prodwi lor balans pou li kalkil pri ki to pou peye dapre kantite prodwi ki to'nn pran. E to kapav fer ziska 30% lekonomi. Mama, be sa bien fasil sa, me lot kout mo kapav fini mwa tousel. Koumsa fiye, to amenn mwa. E to bel. Ayo, enn ti kwin konsey tou, ma ser. Bonzour, misie. Bonzour. Ou mem sa misie donn konsey la? Wi, mwa mem. Kouma mo kapav ed ou? Misie, mo pou dir ou enn zafer, mo garson extra, extra pares. Mo dir li lav mo lakour lot fwa la. Mo lakour inn sal, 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 sal. Napa prodwi pou lav sa. Mo pa pe kone kouma pou lav sa lakour la. Ah bon? Wi, apre mo'nn aste loto lot fwa la. 3 mwa fini aste. Li pa le lav sa loto la, labou, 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 li pa le lav sa. Me ou pe... Pa gagn traka, isi a Saint-Noel Shop, ena tou prodwi. Hein. Pou netwayaz, mo kapav konsey ou lagam Mokar. We. Pou loto. Hein, hein. Nou ena ankor shampoo. Nou servi enn bouson. Anplis, to kone ki sa misie la inn dir mwa, Joe? Li dir mwa koumsa, samdi le 28 septam, we, pou ena promosion de 10 er a 2 er pou premie laniverser Saint-Noel Shop. We. Semin Vingt Pieds Triolet, twa, be wi, isi mem. Be lerla, mo ti bizin dir tou dimoun vini, parski pou ena animasion radio, pou ena ze, apre pou ena kado, tousala. Mo bizin dir tou dimoun vini sa, mo dir misie Rajen bizin vini sa. Bizin dir madam, matant Zos osi vini. Apre bizin dir Soz Roland osi vini.